Bak süslü, o panzehiri elde etmek için bu küf çok önem taşıyor. Bence yine de çok iğrenç. Çok daha iyi. Hadi bakalım itelim Azmancığım. Oh, oh. Dikkat edin. Dikkat edin. Yuvarlanıyor. Yuvarlanıyor, az kaldı. Bu yuvarlanıyor. Oh! Oh, ay. Daha önce hiç çığlık atan küf duymamıştım. Birkaç saate kadar güneş batacak, acele etmeliyiz. İşte yuvası. Turnak kuşu da orada, bakın. Öyleyse biz de sessizce oraya tırmanıp yuvaya ulaşmaya çalışalım hadi. Ben bugünlük yeterince tırmandım. Çok sağ olun. Baksana güçlü, ben yaparım. Üzgünüm Sakar ama masalcı bu işe daha uygun. Doğru, doğru. Şirin babanın sözlerini hatırlasana. İçimizden sadece masalcı o yuvaya ulaşıp bir tüyünü bize getirebilir. Mağaradaki şirinler çok şanslıydı Azman. Ama hala ötekilere engel olabiliriz diyorum. Vay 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 vay. Anlaşılan bir şey yapmadan burada durup seyretmek bile yeterli olacak. Oh Azman. Bu yolla onlardan intikamımızı alacağız. Ay, durun yapmayın gıdıklanıyorum canım. Şu volkandan çıkan buharlar çok korkunç. Ay, demin şöyle geri alıyorum. Ay. Hadi şirinleyelim. Güneş batmadan köye dönmüş oluruz. Bebek Şirin buraya gel. Sıprakan öksürüğe yakalananları tutun ve benim evime getirin. Tamam Şirin baba. Şirin baba, işte geldik. Bebek Şirin buraya gel. Bebeği tuttum Şirin baba. Tuttum onu. iyi. Ay güzel işte madenci. Penisinin küfü tamam mı? Ama ben de Şirin baba. Güzel. Umarım ötekiler de vaktinde yetişir. Deli dostumuz hala buradaymış. Güzel. Gözlüklüyle seni aşağı sarkıtacağız. Ne zaman istersiniz? Baksana güçlü, ben ne yapayım? Al Sakar, bu iple masalcıyı bağla. Aha, tabii güçlü. Oh! Sakar! Zavallı Sakar. Keşke ölmeden ona daha iyi davransaydım. Ve sürekli onu küçümseyip durmasaydım. Ve Sakar'ların yüzüne vurmasaydım. Ay. Bir şey yok. Yok mu? Merhaba minik kuş. Sakar Şirin. Sana emrediyorum. Hemen buraya gel çabuk. Ay ya. Bakar mısınız? Uçuyorum. Tanrım, hayır bunu yapma sakın. Ay. Onu geri getir lütfen. O zavallı Sakarcık. Köyümüzü bir daha asla o zıplatan öksürükten kurtaramayacağız. Başka ne yapabiliriz ki? Ne mi? Ay. Ne mi? Ay. Ay hayır. Hepsi. Ay. Ay ucuz atlattık. Ay. İşimin bittiğini sandım. Aman tanrım, bütün köy halkı korkunç bir hastalığa yakalanmış. Bu illetten nefret ediyorum. Sevmiyorum. Somurtkan iyi misin? Cik sesinden de nefret ediyorum. Gel Şirin'e, belki hala bir şans vardır. Şirin baba! Şirin baba! Şirin baba, geç mi kaldık? Şirin'e turnanın tüyü olmadan penisilin işe yaramaz panzehir yapamayız. Ay tanrım, bu... Ay tanrım. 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 Rüzgara kapılıp gitti. Harika.
Şirine! Geri dön! Ay şirinlerim. Gidiyorum. Ay Tanrım. Ay Tanrım. Tanrım gitti. Umarım rüzgar yön değiştirir. Şimdi ne yapacağız Şirin Baba? Peşimden gelin. Ay buradan kurtulmanın bir tek yolu var. Ay. Ay ben düşerim buradan. Ay. Oh. Keşke yiyecek bir şeyler olsaydı. Nal çileği. Hey. Herhalde şanslı günümdeyim. Oh, çok leziz görünüyorlar. Au. Bu o turna kuşu. Hey. Başın dertte mi küçük kuş? Merak etme. Seni kurtaracağım. Ay, sakin ol. Sakin ol şirin kedicik. Ay, yine uçmaya başladım. Ah ne korkunç bir gün. Belki rüyamda o iğrenç mavi yaratıkları yakalayabilirim. Ay Tanrım. Tanrım. Ha? Azman, sen de duydun mu? Uçan bir şirine. Yoksa bu bir rüya mı? Ay Tanrım. Gargamel'e doğru gidiyorum. Yok rüya değil. Bulutlarıma doğru uçuyor. neyse. Günün sonu iyi bitecekti, bunu biliyordum. Ay Tanrım. Bu durumdan kurtulabilecek miyim acaba? Bu taraftan kokuşmuş yaratık seni. Gargamel. Çok doğru. Ve sen benim günümü aydınlatacaksın. Fare. Fare geri dön. Geri dön diyorum. Mavi yaratık seni geri... Aa! Şimdi de köye doğru savruluyorum. Ay. Oh Tanrım, balçık yakmak bana göre bir iş değil ama birinin de bunu yapması lazım. Ben de bol bol yapayım ki gelecek sene de yapmama gerek kalmasın. Üf. Yıllarca uğraşmam gerekse bile seni yakalayacağım. Oy. Artık tek yapmam gereken şey bu iğrenç şeyi serbest bırakmaktı. Oh, Tanrım çok etkilisin. Hoşça kal ve iyi kurtuluşlar. Buraya nasıl geldim ben şimdi? İşte tekrar geri dönüyor şirinlerim. Herkes hazır olsun. Yakaladım. Güçlü döndü. Güçlü. Senden umudu kesmiştik. Kedi ve buhar işini hallettik. Şimdi tek ihtiyacımız... Üzgünüm Şirin Baba, biz bulamadık. Sadece tüyü getirmemekle de kalmadık. Dostumuz Sakar'ı da kaybettik. Sakar ama o kadar yorgundum ki yokluğunu bile fark etmedim. Ne Haritayı oldu? kaybettik. Sakar onu bulmuş Şirin Baba, sonra gizlice peşimizden gelmiş. Ama o turnanın yuvasına düştü ve onunla uçup gitti. Şirin Baba. Sakar'ı bir daha göremeyeceğiz. Ay. Merhaba gözlüklü. Tüyü getirdim Şirin Baba. Onları haritayı götürmekle doğru bir iş yapmışsın. Peki ama turna kuşunu buraya getirmeyi nasıl başardın? Biz iyi dost olduk Şirin Baba. İşte bu harika. Evet, bu illeti durduracak ilacımız hazır işte. Ne yapacağız? İçecek miyiz? Pek sayılmaz aslında. Artık bütün şirinler bu dertten kurtulacak. Ve bu ilaç sayesinde biz de o hastalığa yakalanmayacağız. Seninle gurur duyuyoruz Sakar. Eğer turna kuşunun tüyünü bize getirmeyi başaramasaydın...